Ndeto ino ninge igi muthoni gukorwo na mibango secretly ya kureason kuregwa Kameme ati niguo she starts her own radio station ni ciatiga andu aingi magegete muno na gugitwika ati she is begging her baby daddy's cousin akorwo kimuteithiriria niguo hote gukorwo akihingura radio station iyo, na ni ndeto ciakorwo cikiheana ta cai uyu urageitururwo wa muthoni guku nenda-ini ni Wanja Nyarari. Wanja Nyarari niwo urakorirwo akianika ndeto ici akiuga Wakirumba akoretwo agithaitha cousin to her baby daddy niguo muteithiriria kuhingura radio station iyo. Lately Wanja Nyarari ndarareke muthoni one toro kuria akoretwo akiata wira wake nginyagia mitugo ya muthoni wa Kirumba kuria wira-ini. Wanja akiuga undu ucio wigi muthoni gukorwo akienda kuhingura radio station yake ti andu aingi moe ndeto icio, na ni ndeto areka na thiri nene muno, na agikorwo akiuga riria muthoni akahingura radio station iyo nirio andu magetikia ati ni aragia ma na nginya fans ake magatigwo magegete. Akiuga ati she is begging baby daddy cousin to open a radio station for her to run. When all this comes to pass, you shall say GS was right. Andu makienda kuigua uria muthoni akurespond kuri ndeto ici makiria cikigie ati ari na mibango secretly ya kuhingura her own radio station na akorwo akieguta kuria gwa Kameme without anyone knowing, nginyagia bosses ake. Baby Tops akirespond kuri allegation icio ni magikorwo makiingira on air makire na Chef Agathemba kuria muthoni agikoretwo akiuga ati we this is her birthday week na ndarenda kuheo stress ni mundu wa Kirumba. Akiuga the whole weekend she spent her time agietha kiria agekira on her birthday, na eno niyo yuma reaction ya muthoni in studio makiria kuri ndeto ici ciothe irakorirwo igeiturwo ni muheani uyu ukiri na ngumo riu wa cai wake. Anastuaga wafanyikazi sana ambao wameandikwa na wao. Na mshahara ikitoka inaingia kwa akaunti yake, alafu anatulipa au anawalipa. Na hujanilipa Disemba. Niweke yangu ya Disemba. Baka ya bwana mzee ana pesa.